ase ensemeiga ye ringanarie kemoyo gutukubwa rero mbuya muna sokogendera gutubwatia na notura ase studio no mogaka Edwin Nyangagu ntaramwari bagagusugeria tumanye ng'aki eikeigere nyoronga ntwachika okumanya obutukubwa rero nigo turachi kwayandekia gusangana aya ase togokuboria eng'encho ya amarieta abere bose emenuga erebere togosanga obutukubwa rero rigoko aboigo rigoko akesimia ase studio tusangire ndabange babere bagwaka kero turase omotimo ko korende twabasabanga baganye twira nembe ona ritokurwe ebirengeri byabo turiam karibu sana mwake Edwin Mbuya mono Clinton ya soko ngari bageriga nturarosana batokogenderera nduchiria mitonganire buya murigeria ndonsi asuri chinga kichi gatoko rigikaro wamisire buya karibu sana nande nokubanyuria ntubwate omogani urachi gusanga itwe ase studio wetera ase nchira yesimi kwenekia buna nkonyora turenere obosemia bwaye korenge namba noire gagu ase TV yago tunyara ko batokongya gusanga bono eyemo ase eyemo tumanye ebirengererio bino mbiri bikubwatikana naya twasangire botuko bwarero. Hello and Soko TV. Oire buya Yorekerengerio kia. Hello and Soko TV. Aya baba minto werebuya. Werebuya. Mwamu bwatiro mwana bumu na jasfanya se wargo kinza mujya bukimuri mana jakyo nchema edenga ni gokko. Hello. Ndoko igwete. Kone gokko ne li skuria kala bandra ba mona. Na neri gokko ono matiga bwase li gokko ndiri tukobeka dabo o. Yabali gokko yani li kuruma geteiga se empure go tiga marawa. Ina li gokko. Bia mwana kerengeri kia gogagu. Hello Soko TV. Soko TV. Waire karibu sana ngoto gosanganera. Gusangana Anthony. Ligoko nekero kwa rugiro bukima. Amma ekwenderie gutigaraga kunete suguri nero ligoko. Ne ligoko nekero aliesa macha etire. Ekwenderie yako. Nekara timbo kana nero ligoko. Bona ina bomu gaka nera gutumanyia butoigwe. Turabwate yo mwerio tutararigania omogeni ito anyara koba kagosanga na intwe ase embe okubwatikana na ari tugusanga obutuko bwarero eiga neyo mwerio. Hello Nsoko TV. Koranga ya utukirago. Hello Nsoko TV. Hello? Waire karibu sana. Kora network ya trabangia. Tikatocha soro mwaka Edwin tumanyenga ki omogeni tagoteba ase studio kubwatikana na ari tugusanga na ni birengererio biria bananchi bagendete kurubutuko bwarero. Mbuya mono tiga turigio mugaka manyonjo kemongera aso ime yo murubiria totebi ching'encho ibere ao chimonugo yega umugaka manyonjo kemongera mandefu wa mandefu. Alo manyonjo kemongera nonyigwete kurwatinga. Nikwegwete. Mtoto wa Mokeira. Nero monyene. Karibu sana ntwanya gukwana ime yo murubirio weringana ria kemoya rero nayo gakaro mogeni itunde ro kari gukangura. Naro kire sana Soko. Nero monyene. Mbuya mono naki bweirire. Mbuya bweirire na techa kwa TV ya Soko. Mbuya mono mbuya tole ntubwati ande bono nikirasi metul twasoire sabaye. Mbuya mono. Amarieta narabere amamwamu rero twarusha seke moya gitu giatoire. Ero. Eritangani erikoro kwa ligoko. Eriakabere ne ligoku. Ngwatana neka kikore gati ya marieta ya bere ne ching'enjo chiabo. Yondo tena egabe kagina okutakina pe basi chingenja wao. Tiga oringa itantra batengo chanto kwa iguru.
igoro apto igoro yo ba igoro to bate igoro yesta te yo na igoro to bate mioro ito te banga se mioro kerere mingi to bate mioro no si sema yoko yanira lakini yo kaina lakini bate che mama estaba usted se ko era so monto bona marieta guate bali igoko okulira ngora ko ligoko kwaroroba ligoko ne karo montar gero kuma rua esuria ya que mario ko mario tanga dio que dia be surini ota ko ndusio ngeta kuniri waso ko no konyo no jai igo no bokimo botikali ase chinya sichenya karuga gosesuguri yokoruka ko ya guatro ko rusani wodi ke mara ko takuna ya que magonga ko ligo no mogati ngoja nade to guatra are to ligoko igoko ko bagire que no bona loro te trama amari ba kira manga na ba guata igoko iba pero ko a so muto que no mutare no beso ko mutaro ko ka no mutaro ni mo mutare me to ko está na ba igoko bri ya te que to ka ma ka te ona ko te yo mo te ka por siempre ko nya ko ya mo ko yo ko ta yo mo to o ta wa ka yo ka ku skun maro ko ta ma ka ko tro ko mfre ni ka tule te sa sa ko aquí ya ma ina so te no ba ona o ha pa ko yo o ya pa le ko ko ya ma ka ta so te no ba te se mo yo no ba ona wa pero pa program ma ka ta so na ka ne ko ta no mo tar mo ko ma ka ma ka ta so okay mbuya asayo ototara gutiga ogende ngoto nyorero rumo baye no yo mo tumanye kwira naga ige studio togende no moroberio aye togotige abongo ba to ango yo mu yega tukolire nseme yawo ala kusindo tawari ngati achete sagare ekayo na kedibe achete sagare kaira na kebibe achete sagare ekayo na kedibe mune achete rebo aya igo bono na oro chuna bono ese ko monto MSA na mu beta lero to to chibese abo monto ko machine ngere ke chirbusa na ganda korre gasiaje lakini ukwana ilikuwa yeko rokote na bochi bata ko licho simo mustano na kwa ngate kilia atake ko angenge onya kwa bishindi inde kwa ro ko mabona ekinkin konya maza ko jwa je chirbusa na yo ko ga simo injobe ko ngeke chonyonge onge ikomi onge malonge be onge miata ona ka ga ilo na chibona ya ngebo bona kare mo to ko kurba nge ya ko disagare kama mbe ya ga disagare ya que me peritori ya que me ya ndoro como to yo chonya lo se mo chandu se ya ko so tumia no ka chonya aje wa ka so ko ni bona ngombe ana ngayena ni na ko le ngombe de keriso oro jende ndio el liberi se dice que mo kwa ko na bona ngombe ana ko te que ngombe ki ngombe le pueda pero ko te me que le voy uno no puede por ai ko mate toro bonito. Ende maru. Mbuya mono. Mbuya mono museto kwaniria abantu bonsi pibatinga abu Samuel Omalibanya kundi. Nabangina bali begekoro. Aya mbuya mono butuko buya. Oyo monyonjo kemongero muligirio ne twakwande nere kurwa tinga kulinde Clinton to kutogenda teno murubiri tiga nganjire ndumo omugweka na soro kirira samangana ali abere twakwana agaiga menugeri ebere ligoko ne ligoko elinde nalio umuntu akunyara gwatanana abato banga no mugweka na se orocherere musiara osialire ligoko gokia se ligoko musiara osialire ligoko gokia se ligoko igonga musiara osialire ligoko gokia se omotaro nande ligokeri asike gusike na bagoteba likora likora ne lya mwabo ligoko
ligoko likora neria mwabo ligoko igo ase njirende totebe chingenjo na chichi choka chingenjo na chicho nji ase ligoko nendagire n'obukima buli bokunanterere sikurie kero gusenya karuga kero obukima bukurugwa eri entigali asinya sigweta abana abange mbanjite anene nabeli sabu nabo banjite Nairobi gaiga ngoranga bana mbamanyiti guseri nendagira lakini ri sabu eri ne cyabati nabo mwana kuriere cyane na twakalire ngingi twakalire tugata baterera usine namakoko ubu no bomana ntara kwari baga urwe kerengere kyago kyo mwerio etiga turara usembare bagwanjirana nari twasangire obutuko bwarero Hello Nsoko TV bwairire karibu sana ngo tugusangana elementary ogina rito koigwa se studio kore network ya beire embe tutumanye oyomo babere bo mwerio erinde tosieke omurubiri asobutuko bwarero twasangira senchire ngia omwanchumu rigeria sobotuko bwarero twabere tugokoboria engencho ye emenuga eyo ebere kibagana takwiyarigane gusanga na intwe nabokurwa enkwana yago yo mwerio andake komentera sari twasangira mbuya egento ndamentere numubaye none oyo mogoteba nga irangora bunango bekoya irangora bunangobo ekoya engobo omugusi iga kambalire gusaka akebo yirie liyo liye ng'ombe yanga njaringi angati yaringi liye ng'ombe na liya karosi wengobo rindi yanga y'umugusi ukare omukuru bono oise kuruta liyo liririko urute negetamba ikikie yanga ya butambi getamba ikikuyigetige engo liyo liririko liko na kuyangora ngora ndiko bwata muliro bwangu eka ro mugusi atebete gusako biniranga irangora bunangobo ekoyia igenye enjira yende nga titokwayera gukora amangana twakora ebintu ngora twabanukuganya igo umubaye nundu mwabo yo no turatebe ungabuna uri ogoteba nga bintu mbya ngora insagasaga bikwanga gusinsagasaga byangite uyu numubaye no ubwate ogosomia usogosemia gochiase umusai ekero wekiri chinga kiyo utagete koreta abantu usekonyuoma tubaisa kuminyoka ira chinga kichiao ochoro musubati umuya uire chinga kyo mosome ngora umanye chimbwa chiaye ekero gocha kuna changa bono ngochari ga bunu mukungu onye kwarigereirie kwa mumanyire ime na isiko na liora chikunyara komenya nere buya igo tubaisa kwayerera irangora unango bekoyia Mbiomono, abona sagia hase okorra hase omurubirito ejumatano yo mukubyo iga mbiomono sore mwaka edunyangagu na bwo mbiomono ase omugeni ito monyoncho sangana intukuru ase chinsemo chiri chia tinga gari nabancho barigere bari basangana into birengere byabo gwetera so wake simi no gutuma chiujumbe no tugwikira omwerio nchenkoro kwa Clinton ndigi gendra gutwara oburigerio byabo mirubiri genda ta sembeo ikorana ne chinsa isa tonto chikomerana gaiga siri bagari ya tol D na boigo Miss F kuru studio ya kamera mona Kelvin Mogoyo yorenge magaye chikamera gendra gutwara oburigerio bya